Txoj kev ntawm no ncho pa tiag tiag. Kev mus ntawm Huab Xais mus rau Mees Pham na, tam sim no txog tshav pob, yuav txog ntu tshav pob Vim Khes mas ncho pa tiag tiag. Ob hnub ib phem tshaj no, txoj kev no tab sis no lawv muab kuam ib zaug lawm, kev zoo zog lawm na, tab sis mas ncho pa tas tas li. Ces no ntuj qhua thiab mas heev tas tas, txhob ntsib tsheb ntsib tsheb mas tsaus nti xwb na. Tiag tiag na, mas tsis muaj tsheb os, peb muaj tsheb mas ncho pa tiag tiag, tsaus nti xwb. Saib na, lub lawv qab txeeb kuv ntej, ncho pa npaum no lub, npaum no lub tsaus nti no xwb. Kev ceev tsis pom li, ho sib ntsib ne, tsaus nti tsis pom kev li no, tsaus tiag tiag, tsaus nti tsis pom li, pom kev li xyov mus cas. Tiag tiag, txoj kev no, leej twg tau mus los txoj kev no los xyoo xim maj mam mus mam khiav, txhob maj maj lawm. Mam los yeej txog, qeeb los yeej txog lawm. Maj tsis pom kev mas tsis ncaj kev mas nyuaj siab. Hais li no sawv daws saib xwb.